Aponan sedang terjadi ketika malam berganti pagi. Rusuh hati semakin sunyi dan imbau-imbau tindak berbunyi. Tak sirok darah raso di dado dan pangku den paluak juo bagi cuah denai kirunyu lah baik untuk salamu-lamunyo. Badan tabuju menyelimuti diri, baku juang kain putih nan suci. Basimpu basujud denai di ate pusaro jatuh berdarai si ayam matu tak isa tangi mandeh tiada. Oh Tuhan, sungguh
ro